Hola, mi nombre es Angie Caterine Castellanos Mendoza. En este video realizaré algunos ejercicios de calentamiento vocal, proyección y dicción de la voz, además de una lectura en inglés y otra en español. Bueno, primero voy a hacer el ejercicio de calentamiento vocal. Primero voy a realizar un ejercicio de respiración y calentamiento vocal. Respiro profundo por la nariz y suelto lentamente por la boca. Ahora repetiré las vocales. A, E, I, O, U. Ahora haremos un ejercicio de dicción y proyección. Este ejercicio es para mejorar la pronunciación. Ma, me, mi, mo, mu. Pa, pe, pi, po, pu. Tra, tre, tri, tro, tru. Luego vamos a hacer, a decir un trabalenguas. 3 tristes trigues tragaban trigo en un trigal. Ahora voy a decir el texto en inglés. Nobody complains. Hamza, the homespun philosopher who paddled dreams in the house, was ruined on. How strange is humanity to think that man is never satisfied. When it is winter, it is too cold for him. In summer, he complains of the heat. Qué pena. The others present noted their hates sagely, for they believe that by so doing they partook of the essence of this wisdom. Nasruddin looked up from his abstractions. Have you not noticed that nobody ever complains about the spring? Ahora lo diré en español. Nadie se queja. Hamza, el filósofo sencillo que decía verdades en la casa de té, seguía hablando. ¿Qué extraña es la humanidad? Pensar que un hombre nunca está satisfecho. Cuando es invierno, siente demasiado frío. En verano, se queja del calor. Los demás presentes asentían sabiamente con la cabeza, porque creían que así compartían la esencia de aquella sabiduría. Nasruddin levantó la mirada de sus pensamientos. ¿No han notado que nadie se queja de la primavera? Ahora hablaré del poema. No te rindas, por favor no cedas, aunque el frío queme, aunque el miedo muerda, aunque el sol se esconda. Este poema es muy lindo y es de Mario Benedetti. Muchísimas gracias por su atención.